Iwas Kumaran, bonjour. Bonjour. Merci d'être invité cette semaine de L'Écho du mercredi. Vous êtes un Product Development Executive de iCare. Alors, ki ete sa, iCare? Ofet, deza, iCare, li enn sibsidier de Rose Hill Transport, enn business unit de ICL. Ok. iCare, li propoz bann ekipman smart e konekte medikal. Ok. Sa ve dir sa, se bann ekipman smart e... E kouma zordi nou tann le term IoT, Internet of Things. Ok, nou pe introdwir bann ekipman medikal kot enn dimoun kapav limem pran so tansion, biensir, e fer so bann tes diabet alamezon, me an mem tan konekte avek enn aplikasion mobil, kot li pe kapav telesarz tou so bann tes ki li'nn fer. An mem tan, so medsin ou so klinik konekte avek li pe gagn tou so informasion otomatikman, biensir avek lotorizasion de la personn. E kot le medsin ou klinik la pe gagn loportinite fer enn swivi, enn meyer swivi de pasian la. Donk, se enn zafer, mo dir, an trwa parti, setadir enn kote nou ena enn pasian, enn kote nou ena enn provider, parey kouma iCare, e de lot kote, ou ena enn dokter ki pe swiv. Exactement, exactement. Li trwa kote. E ena pasian, pasian alamezon, alez, li pran so bann tes, li fer so bann tes diabet, tansion, pulse oximeter, li kapav mem pran so pwa, fer enn swivi. E an mem tan, tou seki li pe pran, pe upload atraver laplikasion iHealth ki nou provide gratwitman lor both Android e iOS. E de lot kote, so medsin kapav pe fer so swivi e li pe gagn tou so informasion otomatik. E demin, li kapav fasilman dig down, gagn history de la personn, ok, ki so to diabet ti ete 2 mwa, 3 mwa de sela, kan li ti prescribe enn nouvo medsinn, e mintnan, si li'nn improve ou pa, ok? Pareyman pou so tansion, si li'nn preskrir enn medsinn, kouma li pou fer enn swivi on a daily basis, se atraver enn aplikasion parey. E pli gro lavantaz ki nou kapav trouve avek enn connected smart health system, se enn dimoun pa bizin deranze. Kone problem, transpor enn problem. Ena boukou dimoun ki toulezour pa kapav al lopital, toulezour pa kapav al kot so medsin, me toulezour li malad. Se la kot nou bridge the gap. Setadir lamezon, la personn kapav fer so tes e so medsin tretan pe gagn so informasion. E si travay par Wi-Fi, parski bizin enn koneksion internet, deza, li travay an Bluetooth pou konekte avek ou telefonn. Ok? Mintnan, sur laplikasion, deki ou telesarz li, ou kapav servi li an offline, pa bizin internet. Kan ou bizin upload data la, setadir anvway li medsin, ou les li sinkronize otomatikman, lerla ou bizin internet. Setadir ou kapav rod internet selman enn fwa dan lazourne, enn fwa par semenn, depan frekans ki ou anvi ou medsin konekte. Ok? E li pa ditou difisil pou servi. Ninport kisannla ena basic know-how kouma manipil enn smartphone kapav servi. Ebe, pou itiliz laparey la, ena bizin, pou trouv laparey, pou trouv la, mo trouv iHealth Glooko, ena dimoun gagn per, pik zot fer pike pou al, mo apel la pik pous dan Moris, eski? Wi. Ena dimoun deza, zot per, ok? Me zot pou remarke avek nou ekipman, ena so pen ki nou provide avek, kot zot pou kapav regle li, ena enn reglaz ki zot kapav fer, kot zot gagn mwins dimal. Li pik zot a enn nivo kot zot pa santi tro dimal. E answit, ena bann fason kot zot kapav squeeze e gagn sample blood ki bizin la. E avek letan, kan zot inn fer, zot mem pou kone ki meyer fason fer pou gagn mwins dimal. Se mem pous ki pike dan mem landrwa, sa, oubien ou konsey, mo dir, dan plizier ledwa, parski sa, li enn tipe difisil pou mwa, mo konseye, plito enn medsin konseye, hein, plito enn medsin, parski mwa, mo background, se teknolozi. Ok, mo vinn depi ICL, ICL inn lans iCare, ok. Nou la depi 20 an e nou exper dan telemetri, setadir bann aparey konekte. Nou la dan fleet management, nou la dan temperature monitoring, nou la dan plizier monitoring an remote, ok, an telemetri. E se sa mem expertiz ki nou anvi amene, teknolozi dan nou bann aparey medikal. Zisteman, dan bann laparey ki zis akote de ou la, enn aparey ki preske tou dimoun pe konn servi aster, se chek tansion. Chek tansion. Parfwa, zot chek tansion gramatin, tansion, pa kapav kot farmasien ou dispanser. An kwa li diferan ou laparey konpare bann laparey ki nou gagne inpe? Ok. Ena diferans? E deza, nou laparey, ou kapav servi li an mod tradisionel. Savedir, kouma mo pe dir, ninport kisannla aste enn tansiomet normal dan enn farmasi, li kapav servi pou nou parey, korek? Anplis de sa, nou ena plizier lavantaz ki vinn on top, kot pou nou, deza nou cuff ki nou propoze, savedir sa arm band la, li pli larz e li mem cuff, li vinn pli sere. Pou bann dimoun ki bien meg, nou ena problem la Moris, ek bann dimoun ki ase portan. Ok? Setadir, ou pou remarke avek nou cuff, li fit ninport kisannla. Enn. E nou ena pli gro ki sa. Nou ena enn cuff pli larz osi, an opsion, si ou bizin. Sa enn. Deziem, nou laparey, sa laparey, kan nou pe koz nou tansiomet, nou pe koz sa, li indik ou an trwa kolori si ou tansion korek ou pa. E sa, baze sir World Health Organization, so bann sif, so bann stats. Li, kouma ou fini pran ou tansion, li analiz li, li gete si ou tansion fit dan range korek, li indik ou an ver, si enn tipe andeor range ki bizin, li an oranz, e si li tro andeor, li an rouz. Setadir enn dimoun ki pa kone interpret so tansion, fasilman, li kapav gagn indikasion. Si mo ekout ou bien, Owaz, setadir, mo laparey, mo konekte li, mo dan rouz, sa al direkteman lor sa aplikasion lor portab la, e otomatikman, otomatikman, mo espere kapav. Pa pe dormi sa ler la. Zisteman, li kapav reazir a sa. Li depan medsin ki pe fer swivi la. E si medsin la desid pou met enn sistem kot li monitor, li pou gagn tou informasion. Si li pe chek li enn zour apre, enn zour, de zour apre, li pou trouv linformasion. E sa depan de swivi ki ou pe fer ou avek ou medsin. Sa enn. E deziem, tansion li bien varye, ok? E li pou depan medsin ki pou konsey ou kan ou bizin pran, ki bizin fer kan li tel sif, ok? Nou, nou laparey pou indik ou tansion e pou donn ou enn indikasion ki pe arive. Eski ena bann laparey, bann IoT, inpe sportif, an tou boukou, bann dimoun pe dir, sa zot bien ekipe, zot pe get pulsasion, respirasion, kalori, eski ena se zanr de prodwi? Nou ena deza, nou pe koz IoT, nou pe koz tou nou bann aparey konekte, hein, tou nou bann aparey konekte. Si nou pe koz activity, nou pe koz iHealth Wave. Ok, iHealth Wave, se enn mont ki kapav track ou bann aktivite. Ok. Li waterproof, ou kapav met li mem ou pe dormi. Kifer? Parski ofet li track mem kouma ou pe dormi. Setadir, ou met li ou pe dormi, li gete si ou gagn bon somey, si ou tro azite ou pa, si ou reach komie letan ou sipoze dormi par zour. Deziem zafer, li pou track komie pa ou pe fer, komie kalori ou pe brile. Trwaziem, li osi kapav track kan ou pe galpe. Ou pe fer jogging, li kone komie letan, ki vites ou pe galpe, ki distans ou parkourir. E osi, si ou fer lanatasion, li idantifie kel tip de naz ou pe fer otomatikman. Ok? Si ou pe crawl, li fini kone. Si ou pe fer breaststroke, li fini kone. E fasilman, ou gagn tracking de kouma ou pe improve, kouma ou pe perform dan ou bann spor. Ok? E li sinkronize an Bluetooth ek ou telefonn parey. Li sinkronize an Bluetooth lor ou telefonn parey. E ou pa bizin vremem, li pa difisil ditou. Ou nek met ou Bluetooth on, ou ouver ou aplikasion, li sinkronize. Li pa difisil ditou. Toultan, kan nou gete di kote di pasian, parfwa li anvi gagn enn kont-expertiz. Setadir, tou bann dokiman avek mo medsin partikilie, me mo anvi gagn kont-expertiz, mo dir, bon, petet dokter la, mo ena inpe dout, seki dokter. Kouma mo kapav pran bann done la, mo transfer sa enn lot dokter pou li fer enn kont-expertiz? Ofet, le swivi de dokter, se lapersonn ki deside. Ok? Si li anvi get enn medsin, fer li fer so swivi. Ou, li kapav ena tou lor so telefonn, lor so aplikasion garde pou li, e demin li pe al kot so medsin, li prezant li lor so telefonn mem, ou li kapav export li an Excel ou PDF depi laplikasion, print li, oubien email li direkteman medsin la, oubien email li ninport kisannla ki anvi, klinik ou ninport ki. Ok? Setadir, tou garde lor telefonn. Kan ou deside si ou anvi avoy medsin, lerla ki li sinkronize. La, mo trouve ena bann balans, ena bann ekipman pou ekout zot. Donk, ena enn kote enpe gran piblik, me ena enn kote osi tre spesialize osi. Exact. Eski bann dokter kont enpe lateknolozi pe rant enpe dan zot domenn de konpetans? Nou ena de kategori de prodwi, ok? Nou ena enn kategori de prodwi, kouma nou dir, ki tous enn individiel. Nou ena enn lot kategori ki tous bann profesionel, ok? Bann dokter, bann clinicians, et cetera. E wi, nou ena boukou medsin ki pe koumans servi bann aparey ki ena enn tous teknolozi avek, ok? Ki nou pe sorti enn tipe dan tradisionel, nou pe vinn enn tipe bann ekipman konekte, bann ekipman ki kapav get, par exanp, nou ena sa stetoskop Ecocor ki vreman extraordiner, kot deza enn medsin kapav ogmant volim stetoskop la an live kan li pe servi li. Deziem zafer, li kapav vizializ tou seki li pe ekoute lor enn tablet ou enn telefonn. Sovgard seki li'nn vizialize, record li, setadir, answit gard li pou so prop itilizasion apre, ou anvway li enn spesialis. E de la, fasilman, zot gagn pli kler, enn analiz pli aprofondi. E nou koz balans osi. Si nou koz nou balans, nou balans iHealthCore, li kapav donn plizier index, anplis d'enn balans normal, ok? Deza, kouma ou pe trouve, donn ou pwa, biensir. Li kapav donn ou, atraver bann kalkilasion, lor aplikasion, li donn ou body fat, ou lean mass, ou mem ou muscle mass, ou bone mass, body water, ou bann index, ou visceral fat rating, et cetera. Ok, tousala lor enn sel balans. Mintnan, nou individiel, nou pa konn servi sa, nou. Kan nou gagn sa informasion la, nou ena enn nitrisionis ou enn dietetisien ki pe swiv nou. Ou dietetisien kapav, oubien ou nitrisionis kapav konsey ou servi enn balans parey, servi enn activity tracker, kouma mo'nn explike, e de la, li gagn tou sa informasion la, li remonte avek li, e li kone si ou pe swiv ou rezim ki bizin, ou pe bril kalori ki bizin, ou pwa pe diminie kouma bizin, ou pe ogmante kouma bizin, e la, li gagn swivi konple de so pasian. Donk, li enpe multipurpose, setadir ke se swa pou le spesialis e le non spesialis. Zeneralis, spesialis ou enn nitrisionis, enn dietetisien, extra, extra itil. Donk, nou bizin koz enpe, eski, mo konn larepons la, pou dir mwa, le pri est compétitif comparé aux autres produits sur... Me eski si enn dimoun anvi investir dan so lasante, anvi et, dizon, et konekte kouma li anvi, eski sa kout de larzan? Eski sa kout de larzan? E deza, kan nou get nou marse morisien, ok? Nou pa marginaliz personn, korek? Nou dir, nou anvi amenn teknolozi, wi, me pa enn pri ki pa abordab, dakor? Alor, nou rod the best fit, ok? Nou rod the best fit, ki ninport ki dimoun ki pe al aste enn tansiomet dan enn farmasi, pri ki li pe peye, li kapav gagn tousala, tou seki mo'nn explike, dan mem pri. Ok? Setadir nou, kouma nou dir, nou konpetitif, nou rant dan mem pri ki bann ekipman pe deza et vandi aster la. Ok? Alor, si enn personn pe investi dan so lasante, li bizin investi dan so lasante, ofet, parski se sa mem ki pou permet li save apre. Setadir, si ou pa pe aste enn tansiomet zordi, demin ou kapav pa kone, ou pe gagn enn maladi kardiak, ou bizin al depans boukou plis. Alor, si ou pe investi, mie ou investi dan zafer ki ou pe gagn plis informasion e ki ou pe kapav servi, ki a la dernie teknolozi, hein. Ki bann plis ki nou amenn? Donk, nou pe koz enpe laparey tansion, ki bann plis, setadir, ou pe donn mwa enn aplikasion, mo kapav konekte avek mo dokter, se sa le plis de iCare oubien? Le plis, se ou pe servi enn aparey dernie teknolozi ki vinn depi US oubien Erop, ok? E de tre bonn kalite, kot ou kapav ou gagn enn swivi ek ou medsin, si ou ena enn deal parey avek enn medsin, korek? E osi, ou pe kapav gagn laplikasion lor ou telefonn gratwitman, e ou pe kapav gagn ou full history. Savedir, ou enn diabetik, oubien ou enn dimoun ki ena tansion for, ou kapav gagn tou ou informasion garde. Eski li kapav vinn enn prodwi familial, dizon glukomet, misie, madam, zanfan, e si se enn aplikasion, mo kapav met kat itilizater lor la, nou kapav, kouma dir, me glukomet, se pa mwa, kouma nou fer tes, non, madam, li pa, dokter pe get pou misie, ou... Non, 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 definitivman, definitivman. Kan ou ena laplikasion la, ou kapav kre konbien account ou anvi, e sak account li pran so informasion ki bizin. Savedir ou kapav multi-person being used, using one Setadir, plizier dimoun kapav servi enn sel glikomet. Me selman fer bann roadshow, ki bann Morisien interese avek bann, mo krwar glikomet, laparey tansion, se inpe bann zafer ki al inpe pli vit. Exact. Nou pou prezan dan Infotech, ki fer, parski nou pe amenn teknolozi atraver bann prodwi medikal. E nou anvi montre ki teknolozi kapav ed zot amelior zot lasante. Alor nou prezan dan Infotech, ena bann roadshow ki nou partisipe, e ena plizier salon ki nou partisipe. E la, prosennman, dan 2 semenn, nou pou dan Infotech, be mo invit bann dimoun vinn fer enn demo, hein, vinn seye. Nou pe koz data, bann data tre personel. E data, eski ou server li sekirize, eski... Deza, eski selman dokter la ki pou, mo sipoze zot bann teknisien pou bann rezon evidan, me si selman bann dokter, pa ayer mo bann dokter, mem pa, mem pa nou bann teknisien. Mem pa nou bann teknisien. iHealth, se enn ekip, se enn konpagni ki bien renome e ki ena so cloud hosted an Frans, sekirize avek tou sertifikasion sekirite ki bizin e tou informasion garde avek tou sekirite, sertifikasion ki bizin, kouma mo dir. E tou informasion ki enn medsin pe gagne, li pe al direkteman lor so email. E selman bann informasion ki lapersonn, pasian la, desid pou donn medsin. Setadir li bizin aprouv li avek so permision, lerla ki medsin kapav resevwar bann informasion la. E biensir, enn medsin, li kone kouma pou sofgard informasion ki bizin. Wi. Me eski, zeneralman, si nou gagn diabet, nou ena enn komansman, nou ena enn lafin, nou pe gete, e si nou adapt, si nou aste, nou pran aplikasion la, nou kapav gagn, dan 10 an, nou kapav gagn istorik, nou koumans an 2017, si mo ankor la. E lor 10 an, mo kapav kone ki mo diabet, ki mo tansion, Exactement. Eski tou sa, tou sa la kapav gagne. Exactement, enn aplikasion parey, li pou permet ou konn, dan 10 an, dan 15 an, ki ti arive, kot nou koumanse e ki medsinn nou ti pe pran alepok. Wi, nou pe koz smartphone, se enn zafer ki toulezour, si ou ekout radio, ou tann enn kit sa dan bis, li perdi li, oubien li tom dan delo, inn ariv enn aksidan, li tonbe. Me sa aplikasion, setadir, ou demann li lapremier fwa, inn ariv mwa enn sousi. Ou telefonn inn perdi, inn perdi, li tom dan delo, linn abime. Alor, mo bizin revinn get ou, non, pena problem. Ofet, laplikasion li deza available, li deza aksesib lor Google Play ou iOS Market. Setadir, ou ena ou telefonn, ou download aplikasion la ou mem. Dakor, ou instal li ou mem. E ou kre ou account, ou anrezistre ou mem. Si ou telefonn inn perdi osi, lapersonn pa pou kapav gagn akse avek ou bann done, kifer, parski ou bizin met ou password kan ou rantre. Alor, ou tousel pou ena ou password. Dakor? Si ou telefonn inn perdi, inn egare, inn ninport kouma, inn kraze, whatever, ou ena zis pou redownload laplikasion lor enn lot telefonn, ou re-sign in avek mem account, e ou regagn tou informasion. Me si mo bliye password, wi, password la. San problem, ena enn fonksionalite ki, wi, ena enn fonksionalite ki ou bizin rekiper. Non, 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 non. Rien a fer, li lor ou telefonn, ou request enn nouvo password. Parski, Kouriman, alor, kouma vinn get zot, mo konn si zot ena enn showroom, zot ena enn magazin, parski... Wi, deza, nou a Rose-Hill, nou a Rose-Hill, nou a Lari Huguenin, kot garaz Rose-Hill Transport, ofet. E se nou main biro laba. E nou ena enn showroom, ou kapav vizit nou kot nou magazin osi, me osi nou aksesib dan bann farmasi e biento dan Wellkin e dan Darné. Ok? Alor, nou prezan dan plizier farmasi. Lor nou website e lor nou paz Facebook, fasilman ou gagn lalis farmasi ki nou prezan. E sinon, you most welcome pou enn demo biro kot nou. Pou kozman, sit internet, se icare.mu. iCare, www.icare.mu. Donk, mo anvi gagn le iHealth ou le iHealth Gluco. Kan fer bann peyman, eski kapav fer sa an lign oubien bizin otomatikman bizin vinn, nou fer, yeah. Nou fer enn sistem, enn servis kot ou kapav order online e nou vinn demo kot ou, ou kapav pey par kart, ou kapav pey an cash, ou kapav pey cash on delivery, ou gete ki best fit ou. Biensir, nou ena enn website konple avek tou nou pri, nou bann informasion ki bizin, ou kapav order direkteman. Bon, mo pou demann enn ti sekre, dan 2 semenn, nou fer Infotech, alor, ki bann nouvote, ki bann dimoun pou kapav gagn tou trouve, apar seki ena, ou ena bann ti nouvote ki pe vini pou Infotech, parski zeneralman, se le salon de l'innovation. Exactement. Pa kapav montre bann prodwi ki la depi kelke tan. Exact. Nou pou ena, nou osi fer plizier ekipman TENS, setadir bann ekipman pou soulaz douler, ki servi enn teknolozi ki apel TENS, li avoy bann ti pilsion elektrik pou soulaz douler, ok? Nou pou ena bann nouvo ekipman ki pou vini, ki nou pou introdwir salon, kot enn dimoun, si li fer gym, ou si li anvi tonn so bann misk, li kapav fasilman met sa bann patch la, e avek so ti supply de TENS. Ki existe depi lontan, ki bann nouvote dan sa domenn la? Dizon, mo kone ena bann dimoun servi bann patch, fer bann ti elektrosok pou fer. Seki nou pe amene, seki nou pe amene li wireless. Seki nou pe amene li wireless, e seki nou pe amene, li vinn avek so remote, li bien fasil servi, e biensir, li ena enn look estetik, e li nouvo, krwar mwa, li nouvo. Ros Koroman, mersi boukou. Ben, mersi, enn plezir. Retrouv o salon Infotech dan kelke semenn. Exactement. Mersi.